khe accident wngmani noro? Tamo khe accident wnglaikha? Mane bo hwnkha chwng dol kheno phaino chamin paiwi. Direct auto siyang twi, wrong side bo phai direct phai paio. Auto ja. Auto bai? Auto khe boroni? Auto yang ni ang siniya borok yang. Biyang thana hinwi thangmani? Chwng khe nogo thangnai mani. Norokni nok biyang? Kolomura o. Kolomura o. Bo ma khe thutai jaka, auto da thu. Direct auto phai paio wrong side, ang khe kati khata, yang ang khe borok tani khata. Ani bai do thongla. Ang khe sajung ta, sajung ta, sajung ta. Norok khe borok phaimani? Borok khe yang khumdi phaimani do, ang khe kamni phirokmani. Ang borok kam khaita. Nini bumu? Sumon. Sumon? Nwng da malik o gari ni? Ang malik ya. Nwng logi tongo? Ang khe mane ani bai chalok ta. Je o tabuk borok sak dukhu manani bung khe? Pohor. Pohor. Pohor bai Wakhirai. Wakhirai kwnwi. Bini boyas rok bwswk wngkha na? 18 bai 17 rok khna ta, 16 rok. Aswk mai tabuk. Hwnkhe nini bung khe? Sumon. Sumon na? Bo kamini kwlai? Kolomura ni. Kolomura na? Om bo jaga accident khe norok? Khumtiya o. Khumtiya o? Bazar o ta.